Naende ababori, Momaete, momaete omokungu omotayani? Momaete omokungu omotayani? Ngotwara are omosacha? Onye kabwate omosacha, aamokorete richara, tari bo? Aa, omokungu omotayani okonyora nonya nonya omosacha oye takoreti tamosigeti, naende nabo araite mosacha onde bwensi, ekiagera ere nomotayani. Gose nabo ekoba igo? Gosaba abanto baito bagocha intobe abatayani. Mogwancha boigo? Gento ki'omwene. Mwancha abande iga iga mogontietoreria. Lakini negento ekebe abanto baminto, especially ekero okonyora ng'aki abarai ebare kera ase gento kebagokwana, oo simba aria gose ninki. Ng'a oo Simba no no okomenya relax kora egasi yao Simba tari egasi yao aa gochaya amang'ana yobochafu nachete emaiga bono tiga mbatebie mwarorire abanto bakwoga abanto bakominyoka kare ase ng'a oo Simba ebitambaa nyagetari mbuya ebitambaa nkwaye ngotebi iso biara gose iso moke agore ebitambaa ne chimatress ekiagera noe arenge obisi nere mwaye nkoragera komo. Abanto aba konya baitire ecounty pi nonya na obochafu bweka twarusia insa mbwarenge kobogorigwa. Abanto baminto obochafu bwarenge bosongo iga iga, nabosugumire mpaka naisire kobuneka omogongo. Lakini ase engencho y'amasabo aino nkobuanda esegi eyio. Bono baonchokire baikorire nabwo abamalaika, ee, baonchokire korwa magega, bateba ng'a oroche obochafu twabatebetie bwachire bosongo. Omonto oyio nere obegete obonyira obonene pi bosongo iga, etobegete chimask toko togo clean, abanto bangete gokora egasi, lakini enabatebi tiga etaya nkobande esitima. Eshoka ero nkobaa kande, banto aba mbari kwegena. Mogwancha nkong'e, gose ntige abaibigete karibu echilifu ibere bakore egasi? Manya mpaka nonya na abana baino bande bande baye barenge iga iga, abare naye egasi iga. Ebaonchoka bagoteba ng'a tebi gavana abwatoke epipe. Epipe mbwatoke obeke chibesa mwago, ekero echire etarakorwa, ekero epara etaiyo. Nonya ninche omonyene namegete ng'a nagorire egari ntarasoa omogavana, narosirie enyomba yane ntarasoa omogavana, tari enarenge gocha nsoe ng'a nse kobaibera. Oo gavana chibesa echi nabo tokorosia inke torosie, yaya, na omonto omokende, abana bane nabake bare. Kaa baada y'emiaka ikomi nkoba nemiaka hamsini. Ekero naikire hamsini nki ngokora korwa hamsini goika emia onye Yeso tarairana? Egento nkobataba abanto baminto, ngotenena ande mbegete ebambo ogoto, emekoro eria ero yakonywa yaitire nyagitari, yaitire ebirasi biaito bi'ogosoma, tindi kobatiga. Lakini mogontebia ng'a batige baibe, na inche nabo nkoirana ng'ende motonto onde aa. Namoganeti igo? Abanto baminto, noo more? Inwe nkotoka more amatanga kera rituko, mwanyora abanto bakonya kondama, na sababu bakondambera abande mbari nabogoreti. Mboronge. Ngosaba amaabera ekiagera abang'ina bande ng'a naye kwababogoreti. Ninche naba ninche nababogoreti, ng'emechando ninche, gaki ngosaba monyabere. Ntaete mbasabe monyabere, lakini batebi boronge, tiga bakore egasi eria mwabaete. Gasi mwabaete tari okorama simba, ekiagera ase engencho barengereti ng'a ninyibe mbae, nkobatebia ng'aki, koiba korokwo tingokora ki? Tinkoiba mbae. Naende onye bare abasacha gose abakungu, tiga bantebie nare naibire. Yaani batagete ng'a baake eriogi, gose ninyare korengereria ko- koba kobarengereria, tinko nkobate ng'a oyia ebitureri mwake amariogi, egasi ngokorera abanto. More tayari? More tayari 2027? Onde taiyo oratenene nainwe, ninwe mweka mogoitenena egetii buna eke kere maata iga. Abanto ba Kena, I want to give you a warning, you are not going to stay there. We will occupy it. I want to assure Kena, we are not going to entertain your nonsense. We gave you the field and now we are telling you go away from that place. I'm putting 20 million to start clearing that field. Because Kena, you have a big land. Use it elsewhere. We have given you an alternative land. You cannot turn around at you are going to court. To do what? We will occupy it and we want to send that warning because I know the guys of Nice you are here. Tell them we'll occupy that land. I will make sure the field is prepared for the usage of sports. Period. Igo ebiashara binde bionsi Kena and I'm talking to the Director General tonight. We had negotiations. I sent ngatoma, I sent Omweshimiwa Ombati to Nairobi. They sat down with the Commissioner General of Lands. They sorted out the issue. They were told to vacate. I can only give you a few days to leave that place. Otherwise, mobe tayari. Abanto aba, abanto aba lasima tobatebie bakore ki? Basoke. Mogwancha boigo? And we were saying this, Kena, you are in the national government, we can only collaborate. It's just like that. Yaya, bono karabatiga. Karabatiga bono iga. Nimaete momineti, karabatiga bono iga. I want to talk to them to leave slowly. Toigwanaine? Igo by January, I want to agree with them they must vacate that place for us to build. Ntobwati getii. Egetii togotumia nkeria esukuru etieri. We want to make sure ng'a egetii eke kiabeire kegokonya keria estadium ya Kisii. Toigwanaine? Egento gia kabere, Bonchari ninka, igaa ninka.